Lembang Balusu Bangun Lipu. Hari ini sudah memasuki rangkaian kegiatan mantunu tedong atau pembagian kerbau. Jadi sebagian kerbau sudah dibagi-bagikan dan kerbau yang dipotong hari ini. Jadi sementara dalam proses melalui atau perkulitan kerbau, ma'balulang, pemirsa. Nah, jadi kulit kerbau itu dikasih keluar, dipisahkan dengan dagingnya untuk dibagi-bagikan selanjutnya ke warga di sini, pemirsa. Oke, seperti itu. Minta maaf, kita tidak terlalu fokus ke secara detail, pemirsa. Kita ambil agak jauh-jauh saja karena banyak sekali darah di sana. Oh, sementara berlangsung menguliti kerbau. Oh, balulang, guys. Iya, balulang, guys. Balulang. Ya. Balulang, guys. Marbalulang. Kita tidak bisa terlalu dekat, pemirsa. Karena, ya, ada di sana. Seperti itulah. Toraja, pemirsa. Apa? Kenapa, Bang Rama? Bang Rama dari Jerman. Oke, kita coba dengan mode portrait ini, pemirsa. Mohon maaf yang lagi nonton di TV, gambar tidak lebar ya. Cuma di posisi tengah layar. Oke. Pore sia inde poko sattu. Pore sia na popira na poanugrah le. Yo inde pe sattu te. Yo pore sia. Yo tako batu mamma. Sattu kuri. Dem kuri sattu. Sattu murah. Yudi Novianto. Terima kasih. Yudi Novianto, terima kasih sudah mendukung channel kita, pemirsa. Terima kasih yang sudah bersedekah, pemirsa. Semoga selalu diberkati. Bung Willem, Labuan mo te mai Tabalulang. Yo, Rizal, inde kono lo, Rizal. Satu. Rampi. Ah, bukan Toda, ini anu ini. Ini masih masyarakat Balusu semua ini yang ada di dalam. Tidak ada orang lain. Oke, sudah selesai perkulitan, pemirsa. Oke. Oke, kita bisa mendekat sedikit, pemirsa, tapi kita kasih hitam putih saja ya, karena banyak sekali darah ini. Pira? 200. Oke. Pura aja keren, pemirsa. Oke, pemirsa. Kita mau kita kasih efek hitam putih saja, karena banyak sekali darah ini. Kita kasih efek hitam putih, pemirsa, karena untuk mencegah pelanggaran di jalan kita. Masih juga di. Ya, nama rangke mo. Aku tanya apa maksudnya, ya, sarah masih mereka. Wih, mau ke mana? Bersahabat lagi. Jadi ini, pemirsa. Kita spill dulu indo-indo ini. Indo-indo Bulusu Bangun Lipu. Masih setia dengan ibu-ibu. Iya, iya. Ini, guys. Buda bakana, iya, buda bakana. Anu, beku-beku apa? Beku-beku atau tempat nasi. Makan pagi, lagi nang makan dosis tuh. Iya. Oh. Ini untuk generasi Bangun Lipu, pemirsa. Iya. Kita, anu, spill dulu indo-indo ini, pemirsa. Oke. Dia mereka kopi ini, Raya. Sementara perlesun wai. Selesai kerja baru minum kopi. Sementara perlesun wai. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Sebentar lagi. Apa yang terjadi di sini? Oh, mane kumande komi? Kita lagi. Nami lamaro komi kumande kala. Kita lagi SMS ini. Makan komi mada ko te indo-indo te ke. Kita sedang makan ini, pemirsa. Mi lamaro komi kumande. Hai, Bestie. Halo. Oh, sementara. Taba ma pamikan dia le, digoreng komi tallo. Iya, tallo, Bang. Bang, tallo. Sepak lure. Tallo. Dia mau duku, tapi najin mau duku, pemirsa. Jadi makan lure, guys. Makan lure lagi. Oke. Iya, iya, iya. Sudah waktunya mantau ini, pemirsa. Oh, Bendo. Oh, Mami. Ya, dikati teman tidur. Iya, iya. Dikua natiro mamana, dikua napakilla-killa bapa' le nene'na tu. Apa na natiro penjolo tu. Namanangi ba nene'na tu, na bisa. Ini pa masih baru dia. Gasak na babu denna. Iya to, karena patau mintu' tomatuanta to. Patapa na disa'bu. Iyo, nakua Poresia lasak na babu denna, na tampakna mo to. Iyo, la dipetampak nasang te tedong te. Iyo. Dipetampak duka to. Dipertampak. Iyo, iya te balian. Tawana to Barengnge. Tawana to ma'parenta, na tawana pekaalukan. Tassu' lassakna to. Lassakna manna ri tassu' to. Apa pirangna Poresia, iya tu pirangna to, napatama mo to. Bonga. Iya te bonga. Tawana Dusun Mallerara sangsese. Torro lassaroan tu sangsese. Tassu' duka tampakna to. Iya te todi. Tawana Dusun Tanete sangsese. Tawana Dusun Pinammuang sangsese. Lassakna manna duka ri lapallai to. Lassakna manna ri to todi. Iya te tawana Dusun Pinammuang sangsese, tawana Dusun Tanete sangsese, torro tampakna, utu tampakna to. Oh, tasirangi sola nasang to. Ko paratama mo komin sampan itu. Oke, waktunya. Bongi sae. Persampanan ini, pemirsa. La utu tampakna to Pulu. Iya tu kaparokan ina to ko pada la iya manna lapallai to. Na bombongan to losong le to lettena, to balian. Yo, tama mo kita to mangura to. Anong kita tawan to parengngeta sia kita to mangpassaronan lanno. Sola Dusun Mallerara, iyo mo. Tama mo komi to. Na madomi-domi, uras sae. Oke, baik. Udah. Itu yang masampan. Iyo, iya tu kita to mangura, inde mo konte pira. Na lau pira, na madomi. Boleh dini pa niko. Oke, membata. Iyo, kita dome Dusun Pinammuang sola Tanete. Oh, mentama mo komi te. Saba' ko uras, inna ura mo lako ini antampe se lalu baba. Iyo, na makira yang penting yang pasulung. Iyo. Iyo, la baki, iya te jong, iya te to halaman temate padang di, iya te jong to, anu, duduk kona bisa mobil la baki to. Wah, ngomong sembarang lo. Itu, Mbak. Sengkene raya. Kemo kamu kami malango. Apa bare dia panambai tu nera ya? Anu lanto. Bo tibollong ina lendu kum kom te kare ko. Bo tibollong rika tu na ba. Bale kebersihan ke yo kinto uran atau le. Manenna terjadi tu. Manenna terjadi te selama hidup.